Сунтардар курат магынарытан туох тейтегая суох миннеге седере туортары атында бурдук ас арахан күннете атылаан амсайлар. Бейгі улыста корреспондент Ольга Захарова миннеге сыққа ғылдеттады. Сандалы терілді бұманнық продукцияны амсайы күннерін тәрен атылағатшы қанық көріңдері ордырорын дәбігіз білер онына үлетігер қайысқан оңыстыр. Чизкейк панча. Мене свайлары. Икі торты марабалатым. Онтым үші айындар дікке. Тирамису ден торт үші айбайт. Онына панча деніне. Ән тұғы білер? Мен тирамису, онына рулеттар үші айдын. Чизкейк, онына тирамису. Хөбілен бұстарылар, оны ачарваниян хөбілетілер бұлар. Міннеге сыққа күннеті бұқұрдық онынан арас продукцияны оңыроллар, саңа соның идеяны кондитердар интернет сетиметтен ұлабыт дейлер. Үлелер бұте бұе үксе интернет көмілі хөр, оны опысқа бұтығар, өрі білбіремелер бұтығар, қорқайын бардақта, дегерге бардақтықына кондитерске мағығынларын көрер білей. Жон сөбілер тирамису, сливашна, лимонна, саңа күгіл барға торттары, пирожнайдары, оны сылын кондитердір Галина Пахомова кергетер оңырыр. Мастер сатабыллақтық туттан қаптан арас сыстабы туғанан кергетерін олы сөбілер. Сандалылар торттарын сотыру тағыта жокускай коракка бола наспыт бұстапкаға хайгы сөйгі мақтай көрділер. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевидениеті, Сунтар Луға.